Mangochi, are you ready? Chisangalalo chija chatsikira ku Mangochi tsopano kuyambira lachisanu pa 15 September 2023. Basi yanu ija yodalirika ya Khwezy tsopano yayamba kuyenda pakati pa mtunda wa Bwande ndi Mangochi. Kunyamuka ku Bwande nthawi ya 8 koloko mmawa kupita ku Mangochi, komanso kunyamuka nthawi ya 2:30 masana ku Mangochi kubwera ku Bwande. Mtengo wakulu 20,000 kwacha, ana 15,000 kwacha. Return ticket akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha yokha basi. Osayiwala kutumiza katundu wanu pa Khwezy courier ku Mangochi kupita ku Bwande, Lilongwe, Kasungu, Mzuzu, ndipo katundu amakafika tsiku lomwero. Nambala yathu ndi 0886 780 Khwezy buses, miles of smiles to your destination. Kalata tinechoka kumudzi kumalawi Bwande mukuli chani achimwene ndinacho chikhulupiriro chonse kuti zanu zonse kumeneko zili bwino. Ife tabale anu kuno kwanu ku Nyasaland sikuti be tikudandaula kwenikweni, zonse zikuoneka ndithu kuti zili bwino. Masiku ndimapita basi kudandaula monga muja ndakuwuzirani muja achimwene, sikuti be ungatipangitse kuti zinthu zina zake zisunthe m'moyomo. Njala ndiye ndi momwe muja ndakufotokozani muja achimwene yavuta kopya, ndipo kunena moona mtima mpaka pano sitikudziwa kuti kodi zinthu zitithera bwanji. Ngakhale mwina pakhoza kukhala nkhani zodandaulitsa pakati pathu, bwanji mundilole kuti ndikudziwitsani beza nkhani yabwino ija, chombo chija chapansewu basi mbambande kwathu konse kuno, nambala 1 ya Khwezy ya ofofo tsopano yamba kuyenda pakati pa Bwande ndi Mangochi. Atiganizira kuopsa mtunda umenewu umavuta mayendedwe kwambiri, koma tsopano panopa kuyambira lero kwabwera Khwezy Bwande Mangochi basi. Malo okwerera ku Mangochi ndi pa Mponda Sitoto filling station ku Mangochi uko. Kodi paja umafuna kudziwa zachani kodi? Za nthambi iwona zakuchuluka kwa katundu amene anthu ali naye kuti zinathera pati? Mwene Nyasaland etu kuno zafika patendi zingodikira basi tsiku limene dzikoli adzatiweruzepo. Koma simungakhulupirire kuti mavuvu onse aja adalipo kwathu kuno pa nkhani yoonetsetsa kuti adindo sakupeza chuma chimene sanachikhetsere thukuta. Nkhani imeneja yonse pano tidasiya. Tafikano poti aliyense akupanga zimene zikumukondweretsa, opandanso kumauzana kuti ayitu koma auja zikuoneka kuti ayi akuwafufuza. Ukadzangomva kuti auja akuwafufuza, dzayiwaleni nkhani imeneyo achimwene. Kwathu kuno tikafuna kuthetsa nkhani timabisalira kuti ayitu amene tikuwafufuza. Ukadzangomva choncho uzangodziwa kuti ikathira mapenate iyi basi. Nkhondo imbala ndi kusakaza kwa chuma kwathu kuno achimwene ndikuwuzani kale lomwe ndasiya sizikuyenda amwene, ndipo mmene tikuchitira zinthu zathu khaya mwe ndikudziwa muzikhala mumadzifunsa kuti kodi Bwande chakupangitsani ndi chani kuti lero mungofikira kukamba nkhani imeneyi poyerayera ndi chani kwenikweni? Amwene ndimamva kuti munthu wamkulu akupitanso kunsuma kukapondaponda ku America kwawo kwa Brazil Mr. Green Card. Talankhula kwambiri achoka bwanji nthawi ino zinthu zikuvuta, achoka bwanji mafuta akuvuta. Lero khaso tikumayankhana kuti koma kodi ndiye akangokhalaso ndiye zitithera bwanji? Kodi zinthu zisintha chifukwa tangokhala? Njala ikabwera sitimapita kunsuma kodi kuti ana adye? Izozo achimwene ndidzakamba nthawi ina ake, koma ndimangofuna nnene kuti
kuyenda ndiye tikuyenda, kusakasaka chuma ndiye tikuyesetsa yakali ukagwada kwa azungu ngakhale azilusa zombwambwana tikumamvetsera ndithu, koma zonse zimene tikumapeza achimwene zikumalowa m'matumba obowoka amene sitikufunanso kukhala pansi kuti tiwayang'anitsitse kuti zikuyenda bwanji kwenikweni. Kwathu kuno nkhani yosolola ndiye achimwene yafika povuta kwambiri, anthu akupakula osati masewera, ndalama zikuvutazi ena ake sizikuwavutansoyi, kumachita kudabwitsa mamva ino. Kwathu matumba athu ali ndi zibowo, ndalama zikagweramo zimangopitirira achimwene. Chiyambeni nthawi ya malume chempando, atsogoleri athu amayenda kwambiri kumanena kuti amakatipemphera thandizo kwina kwake kuti tichoke mu umphawi wadzaoneni, koma pakupita kwa nthawi umphawi umakhala wafika pa chiyindeinde kunkirakira kukhodzokera. Maulendo amayendedwa ndithu, ayi boma lakuti latiganizira mwakuti, ayi koma uja tipasathalakitala lolimira, koma simungakhulupirire kuti pakupita kwa zulumika timakhala tilibe choloza chilichonse kuti ndiye mtundawu tayenda bwanji. Ndife fuko lomvetsa chisoni, fuko limene timakondwera kwambiri ndi kupempha, koma tikapempha zinthuzo sitizigwiritsa ntchito bwinobwino, timayiwala kuti ndife opemphapempha ndipo timayamba kukhala pa chintambasale chodabwitsa. Achimwene, mmene ifeyo tidayambira kupempha kukadakhala kuchita bwino m'moyomu ndiye kuti bwezi tili olemera kopsa, koma 0%. Tikapemphapempha timadzalongeza m'matumba obowoka, anthu ndalama zija ndi umachita nazo chinkondwa opandanso oyang'ana kuti kodi akuluwa katundu amene ali nayeyo ndi ochuluka bwanji, anamupeza bwanji, nthawi yayitali bwanji, ndipo amapanga chiyani. Tinawo madolo a mbomama amwene anthu apakama pakuthwa kwa basi, odziwa kupempha, oti akamafotokozera mzungu mavuto athu, mzunguyonso ndikufika pomva chisoni kuti ayi manyasawa apatsenike nakaka akathandizike. Koma ndiye zikangobwera kuno ndalamazo ngati zimaoneka chinkondwa basi kumakhalira m'mabalamu, ndimafuna kondwa. Tsopano mukufuna kuonjwa ndi ndalama zochita kupemphetsa. Ulendo uliwonse akamabwera kunsuma kumakhala kulengeza kuti kumene tinapitaku tapemphako chakuti ndipo tapatsidwa chakuti, koma kuti tilondoloze kuti kodi ndalama takatenga kumene kuja zija zagwira ntchito yanji. Hayi ndithu timakhala taponya m'matumba, koma tsopano obowoka awomola mabwana kuntundako akagula matumbi akadya ndi ana awo ku nyumba kwawo. Kwa zulumika zochuluka anthu ofe takhala tili pa umphawi wadzaoneni, ngakhale chaka ndi chaka timapita kuunga ukapempha kuchita kututana chigulu, mafumu makanja wathu bwana gavanala, nthawi jayo mpaka timanyamulaso anyamata odzidzoka utoto, anyamata onyamula chithunzi cha bwana pamutu, anamwali a msangulutso onse tutuwiri kupita kunja. Ndiye amakhala anyamula bakhawo, bufa bwakuno, mandanda, ngumbi, makaka kumakadya kumeneko. Muzonseza chimwene tikadakhala kuti ndife anthu amene timatsimikizika mtima kwambiri ndi kumalondoloza zonse zimene tikupeza, bwezi pano tili makhumucha, koma kwathu kuno aliyense amakhala kokera kwake chimwene. Ukasuma chakudya nkudzaponya mthumba lobowoka, zotsatira zake kumakhala malo amodzimodzi omwewo. Ndalama zimene zimabwera kwathu kuno bwezi zatukuka kale. Ndalama zimene timatolera kudzera m'misonkho mwathu muno ndi zambiri kwa basi, bwezi titatukuka nazo kale, koma kuba manyasa kuba. Ndalama zimene zayikidwa muthumba kuti zigwire ntchito pachaka zosapyola theka zokha ndi zimene zimagwira ntchito yeniyeni, zinazo makosana amacholera mthumba amwene. Nchifukwa yake kwathu kuno kuli anthu olemeretsetsa kwambiri komanso osaukitsitsa kwambiri. Phompho limene lilipo pakati pa osauka ndi olemera ndi lalikulu kwa basi. Aujeni aja pano ayamba mpakana kumakabisa ndalama kunja kwa dziko lino, zachuluka kunoko angambe kuwatulukira. Ndiye bora anito adzitiuza achibalefe kuchitira pamawa zina zake zitati zachitika, ndalama zizavuta ukatengako kunjako. Ifeyo tobwantasa nditi nzeru lathu toperewera timati kwathu kuno titatseka maenje onse amene alipo bwinobwino. Ndalama zimene timapeza ndi kumagwiritsa ntchito yake bwinobwino, kubwerako
sitimadzakhalanso tikumayenda ngati faza la khrisimasi kuchoka mdziko ili kupita dziko linalo kunkatipemphapempha mpakana kumapatsidwa maudindo ngati akuti takusankhani kukhala chairman wa maiko osaukitsitsa kwambiri. Ife ndimakwera ndege tilimwe kupita ku misonkhano kumakajambulitsa timvekere chairman ineyo wa maiko osaukitsitsa. Umphawi koma tizichita nawo manyazi amwene. Zonera kuchitika kuti tituluke mu umphawiwu kumazidziwa ndithu, koma chimangudabwitsa anthu omapanga zosemphana siminyama imeneyi. Amakupatsa moni ambasada wa DP Mazembe kwathu kuno ku Nyasaland. Uambasada umakupatsa anthu watabwera kuti adzaphe m'bale wako ndi chikwanje. German wasowa bwanji? Kaya mwene, life ni nchoncho basi, long live Bwande. Ata ine wano kuno kumudzi ku Malawi, Bwande. Kufuta ku Nyasaland. Sunga mvenze.